Ini saya ada Avanza ya. Avanza ini jika mobilnya sudah agak lama, 10 tahun lebih, bahkan mungkin bisa 20 tahun lebih, itu bisa terjadi salah satunya yang sering adalah kaki-kakinya. Tidak hanya kaki-kaki di depan, tapi juga sering terjadi di kaki-kaki yang belakang. Tapi ini mobil ini sedang mengalami suara gelodakan, suara abnormal ketika jalan jelek di roda depan terutama. Ini roda depannya sudah kita cek semua ya teman-teman ya. Nah, dari kaki-kaki itu biasanya yang sering menjadi penyebab gelodakan atau suara abnormal adalah dari rekstir, bisa jadi. Kemudian dari ball joint sininya, kemudian dari busing sayapan depan atau busing sayapan yang belakang, atau bisa jadi dari tirutnya ini sendiri, long tirutnya. Ini kocak ya, lihat teman-teman, dengarkan. Nah, ini sudah kocak. Kemudian dari shock absorbernya yang kemungkinan bocor, atau bahkan ini karetnya ini sempal. Ini terlihatnya di atasnya ini sudah patah, akhirnya anjlok dan peredamnya tidak ada. Yang sebelah kiri pun sama. Nah, ini kaki-kakinya terutama teman-teman ya. Nah, ini tirutnya sudah kocak, kemudian ball jointnya, ini juga karetnya sama ini. Nah, sudah jebol juga ya. Nah, ini akan kita ganti. Kemudian dari sayapan juga busing-busingnya, dan ini nah, bunyi juga teman-teman. Kalau ball jointnya sendiri di sini, nah, dan masih bagus. Kemudian busing yang sini juga masih bagus. Yang busing bagian belakang ini terlihat ya, sudah pecah. Kalau sudah seperti ini, dia bisa menjadi penyebab bunyi ya. Pasti ini teman-teman tuh, ya gini. Godak. Jadi kayak dari rumahnya ini benar-benar sudah jebol yang bagian tengahnya. Untuk yang bagian samping yang dapat rumah besinya ini terlihat masih aman. Jadi harus wajib ganti. Kalau yang sebelah kiri terlihat di sini, nah busingnya masih lumayan bagus, tapi sebaiknya kalau sudah seperti ini ya, ini pun sama dalamnya. Tuh, terlihat ya, sudah mulai kocak nih. Di sini juga sudah terlihat pecahannya. Jadi kalau seperti ini masih dipakai, nggak ada 1 bulan pasti jebol lagi. Nah, ini teman-teman, jadi sebaiknya harus diganti. Bukan diganti besinya ini, tapi cukup diganti busingnya saja. Kita press, kemudian kita press ulang dengan kondisi busing yang baru. Yang sebelah kiri bagian belakang, atau yang bagian kanan sebelah belakang juga. Untuk yang bagian depan ini ya masih kuat nih teman-teman, masih aman, jadi nggak perlu diganti. Nah, itu teman-teman yang perlu diganti ketika mau mengecek atau memeriksa kondisi suspensi yang menjadi penyebab bunyi abnormal ya. Salah satunya tadi yang saya sebutkan, dicek, yang rusak masih harus diganti, kemudian yang masih bagus ya usah diganti, harus diperiksa secara benar sehingga tidak keluar uang banyak. Saya Mas Edi di dunia otomotif.